drama party ni je songothon rok hwnkhe no borokno bahai khe bandenai, borokno bahai khe dalar sanai, bahai khe drama khainai, aswk no sio. Borokno buani, togani, borok butharani, aswk no drama party song rwngo. Borokni bagwi kaha khaima wani kuno dino ni borok rwsi rwngya. Borokno kaha khaidi hwnwi sajak kha hwnkhe lai borok, borokno police rokno thangwi dala phaki thangwi complain rwlainai ha. Phone khaiwi, call khaiwi, prosan khaiwi rok hwnwi drama party song police rogo thangwi complain rok rwlai sinai. Dalar complain rok akhon rok rogani kaisa si rwngo, boni sara mungsa si rwngya. Drama party song hwnkhe no dalar sawani hwnkhe no number one. Je tribal minister ni hoite khaiwi je phone rok kha hwnwi je phataro tongnai rokno hwnwi minister ni soi rok akhon rok rojak khaiwi chikini cha rok rojak khaiwi phunuk kha. Borok ni je tongmung si dalar sawani boni sara mungsa si rwngya. Hwnkhe laile borokno kuno phone call khaiwi kuno mungsa si khaiya, kuno mungsa si prosan khaiya ang. Hai phale borok le ano le phone call khaiwi akongwi prosan khaiyo hwnwi le police o complain rwlaigra kha. Tabok je Bichondro bai ano complain khailai laha police o. Police rok phone khaiwi prosan khailai laha. Je police rok bo borok ni thani o kuno mungsa proof kwrwi khaiwi borok haini prosan khailai laha. Je omo hai khaiwi borokno prosan khaimani, borokno satokmani, borokno suson khaimani, bo haino loi sare laiyani nangnai. Je drama party ni montri MLA tongnai rok bo haini bangwi siwani nangnai. Borokno satok kha, bitok kha hwnkhe no wngya. CPM 25 bosor jora raj khaila ha. Borokno satogwi, borokno suson khaiwi. Hai phano borok tabok komolwi thangkha. Borokni party kwmai thangkha. Haini bangwi drama party nirok bo omo hai khaiwi ni waisa komolwi thangnai. Haini bangwi omo hai khaiwi borokno suson ta khaidi. Borokno ta thokok di, borokno ta bande di, kwbwi bai tong di. Nirokno ang twma le saba, je chini Tripura ha ni phataro tongnai rok, mai ma chaya, ma nungya khaiwi je kosto mai tongnai rokno nirok chuba lai di, borokno madat khailai di. Sorkar ni kaisa dayukto tongo, borok je mai ma chaya, ma nungya tongmano chubawani, madat khaiwani, bo kaisa sorkar ni jimidari, am public, am jonota no naikolwi akongwi tongmani, je kosto mai tongmani, je birman mai tongmani, bono naikolwi chubawani. Hai phasi je drama party songno bo hai rokno sakha hwnkhe lai, drama party rokni tei mungsa kwrwi. Takle police rogo si complain rok khailaigwi akon laiwi phone call khaiwi kosto nagwi rok hwnwi dalar phaki salaigwi si prosan khairok lai sibo. Ekhe omo hai tongmung rokno sare laidi, drama party ni montri MLA tongnai rok nirokni omo hai loi wngma rok hamya, loi chaya, tongmung chaya, omo hai tongmung hamya rok ta twi laidi. Borokno bibranto o phwnangani ta nai laidi, borokno nosto khaiyani ta nai laidi. Je nirokni omo hai tongmung khaiwi je dalar phaki samani, nirokni thani mungsa proof kwrwi khaiwi, nirok omo hai khe dalar samani no loi sare laidi. Nirokni je omo hai khaiwi samani, chini borok phatar ha-o bwswk jora twibo kwchagwi, bui mai ma chaya, akon ya khaiwi Bombay, Gujarat, Bangalore, nini bo hai khaiwi bwswk jora bo tongbai. Hai phasi nirok bo hai no siya. Je tabok lockdown ni jora o kwchagwi, mai ma chaya khaiwi, kamara bara romaiya, nok bara romaiya khaiwi, je para ni phaiwi 2 mas rok kabai kho, baksa ba, baksa ba para ni beraiwi phaidoro rok, je baksa aye kisa masa tongnai rok bo, borok ni je bwhwi bwsa rok no rang rok akhon rok roho bai kha, buma bupha rok no roho twrwng tong bai wng khe lai, borok ni yapha o bo rang kwrwi. Rang kwrwi ni bagwi ni sorkar no help ma sao, help mangwi pha de mai kisa bwtwi ma nung jano, mai ma cha jano hwnwi. Hai phasi nirok ni je bo hai khe help sama rok no, help lo le koi. Nirok je help no si romaiya khaiwi dalar phaki sagwi bo hai khaiwi help rodi, chuba di hwnwi sajak kha hwnkhe lai ulta police rogo complain rok khailaiwi prosan khairowani si mano. Haini bagwi nirokni je omo hai khaiwi je tongmung haya, giyan haya je tongmani rokno o giyan haya no sare lai di. Nirokni omo hai tongmung belai kheno chaya. Nirok je drama party khai tongnai rok, nirokni o drama khai tongmani belai kheno chaya. Nirok drama khai phano bidi adi khlaiwi drama khai di. Drama no khaiwani swkang kaham khlaiwi drama no swrwnggra di. Boni pore gwi drama khailai di do. drama party ni MLA montri tongnai rok, drama party ni songothon tongnai rok, je nirok omo hai khaiwi je borokno sikiri sokro khaimani o loino sare lai di. Omo hai belai kheno loi hamya. Je chini borok mai machaya tongnai, manungya tongnai, borokno chuba lai di. Nirok je sai rokha, Tripura ha-o je phaiya muchungnai jani ja solani rang bai phaibai di hwnwi. Borokni thani o sola o rang tongkha hwnkhe lai, nirokno kuno help sayai si yogo. Borok mai chawani si rang kwrwi hwnkhe lai, bahai khele bus nagwi ba reserve nagwi, personal gari reserve nagwi bahai khe phainai. Borokni thani o rang kwrwini bagwi si borok nirokno help saima tongo. Rang tongkha hwnkhe lai, kuno dino no sanya. Haini bagwi nirok je bo hai borok rokno train rok phano kaisa bebesta khaiwi akhongwi si naholaiwi akhonglaiwi Tripura ha-o nahobani si cheresta khaidi. Nirok omo hai khaiwi bematlob ni police rok akhor rogo thangwi complain rok khaiwi akhonglaiwi ta tonglaidi do drama party ni montri MLA rok. Jai khe chini borok bwswk bo bari khe birman mai tong, bwswk bari khe dukho mai tong. Boti rokno wasok lai di, boti rokno khakagwi nailai di. Nirok je bo hai rokno bele ni wasok lai liya. Nirokni je wasokmani belai kheno chaya kho. Phataro thangwi samung khai tongwi biyang rang pai rok hwnwi salaio. Phataro phai tong phainai rok bwswk le beton ma bai jaba. 10,000, 12,000, 15,000 ni bara koi ni maya khanai. Nok bara ma romani si 4,000, 5,000 nok bara roi ma tong baio. Je ni je chamani, akomani. 3,000, 4,000 thangano. Nogo 3-4 hajar se rohowano, borokni yaphao bwswk le rang tongnai ba. Kisa masa je basokmani hwnkhe gari bara rok, akhong rok thangwi samungo thangani bagwi ma thanglai phibo. Hani bagwi borokni yaphao rang kwrwi. Borok bo nijeni bwhwi bwsano kisa masa rohogwi akhongwi bwsa bwtwino phwrwngwi tongbaio. Bwhwi bwsano bohok mwthang tongo, nijeni bohok mwthang tongo. Hani bagwi borokno bo aswk bengaiwi akhongwi ta tongbaijadi. Do drama party ni MLA montri tongnai rok. IPFT ni leader rok, IPFT ni neta rok, je nirokni omo hai tongmung haya, je twilaima rok sare lai di. Je police rogo akhong rogo je complain khailaima rok, akhong rok, bematlob ni, kuno proof kwrwi, mungsa kwrwi khaiwi, horo phone call khaiwi kosto nago, akhong go hwnwi nirok je khailaima rokno, akhong rokno sare lai di. Bo hai rok khaiwi nirok police rogo thangwi complain khailaima rok, akhong rok. Je Bichondro bai je ano nirok je complain khaima rok, omo hai khaiwi dala rok, akhong rok, omo hai rokno loi sare lai di do, IPFT ni montri MLA tongnai rok. Nirokni je omo hai tongmung haya, belai kheno chaya. Nirok je omo hai dala rok, akhong rok khaiwi borokno bibranto ta khai di, borokno dalar ta sa di. Omo hai rok khe dalar samani belai kheno chaya. Drama party ni montri MLA rok buchi bai kha de.